Sen Trabzonlusun. İstanbul'a hizmetkar olman varken senin oralarda ne işin var? 2024'te ona da gereken dersi vermeye hazır mıyız? İstanbul bunlardan çok çekti. Artık yeter. Yürekten seviyoruz. İstanbul. İşte İstanbul. Akın akın geliyor. Özellikle kapıdaki koruma görevli arkadaşlarımızdan rica ediyoruz. Orada çok ciddi yığılmalar var. Meydana alımları hızlandıralım lütfen. Teşekkür ediyoruz. Şimdi İstanbul. Gücünü milletten alan Recep, gücünü milletten alan Recep Tayyip Erdoğan. Komşularınıza da söyleyin dediğimizde de siz merak etmeyin o iş bizde diyen bir seçmen kitlesi ve seçmen bilinci, şuuru, duygusu var.